Hi aula, ekj sie Susi. Un mien Nomen es Greta. Un vondoag woa wie junt wiesen, woo wie doonen Chiles reed moaken toom Chile relleno moaken. Wie haben hia soo de Chiles, waut ekj aul aufjewoschen hab. Un wie woaren aunfangen met de Steena doa rut. Un dan woa wie dän Stootje en Zitroonwota lijen haben, bloos wan doa opp eemol soone mank sent, waut doa soo brennen, daut daut doa een kjlien bät rut trakjen deit. Dan woa wie dee em Owen roasten, soo daut dee oppblosen doonen, daut wie dee aufschalen kjennen. Un dan dee noch Kjees nämen un dan sent dee reed toom en de Deepfries nämen. Daut es waut wie junt en disen Video woaren proowen to wiesen. Wie fangen aun met de Chile ieescht aula rutnämen, de Steena doa aula rut. Un ekj weet, daut sitt veleicht een bät funny, daut wie Haundschoh aun haben, oba ekj haud noch nich vejäten, woo sea mie de Henj brennen deeden von väajet Joa, soo ekj docht, soo dan kunn et leewa een bät funny loten. Oba wie doonen dee bloos aun de Sied aufschnieden un dan bloos dän Strunk losschnieden un dan daut doa bloos met de Henj de Kjarna rut un soo aus jie seenen kjennen, un ekj kjrieech daut doa soo fein rut. Soo aus bloos de Steena hia noch rutspolen. Un wan nu Chiles sent, waut soo dit ea noch nich oppjeschnäden sent, daut bodat nich. Wie doonen dee nu ennawäajes daut Kjees nämen, dän bät tooprollen. Un wan dit ieescht foadich es, dan woa wie dän Zitroonwota een Stekj jeläajen haben. Un dan sent dee reed, reed moaken toom oppkoaken. Dit es, jie seenen kjennen, dee sent ea noch rein, hia blift uk nich soo väl bie. Oba waut de Steena bliewen, dee dan noch emma bie, dan woat et eefach rutspolen. Soo, ekj hab mie hia nu von onjefäa een kjlien bät äwa een haulf Kuffel Zitroonjuice jemoakt. Ekj deed bät jäle Zitroon un bät jreene. Un wan wie daut nich haben, eenjemol woa wie äwen uk bloos een Stekj jekofftet. Een Stekj, ooda de groote jreene Buddel, daut es je bloos Lemon Juice. Daut schauft daut uk fein, oba dit es ladich soo. Wie hauden nich aundret, wiels wie daut selfst nich. Voilà. Un dan doo ekj bloos een bät Wota nenn, daut dee aula bie sent. Dan doo wie dee hia von onjefäa 20 Minuten ooda soo hia bie loten. Okay, wan ekj dee ieescht ut daut Zitroonwota rutnämen doo, dan doo ekj dee ieescht noch met kloaret Wota noch eemol aufspolen. Bloos toom daut Zitroonwota doa aufspolen. Un dan dee hia soo, soo sitt opp dän Desch aum Haundduak nopp. Dan dän bät aufdräjen un äwent dee hia bloos een bät dräjen loten. Daut näakjste woa ekj dee enne Bak nämen un dan dee doa reeschen. Soo, wan dee nich 100 Prozent dräj sent, dan bodat daut nich. Un de Bak, wan dee opp broil es, dee es dan opp 500. Un ekj leet dee uk bät stonen. Wie doonen von onjefäa 2 Minuten von eene Sied un dan doo wie dee dree bat vea mol omdreien, daut dee aula, von aule Sieden jlikj soo reeschen doonen, daut wie dee aufschalen kjennen. Un dan, wan wie dee ieescht jebakt haben, ooda daut ieescht soo sitt, dee sent soo jenuach jereescht, dan doo wie dee enne Ziploc Bags nämen. Un dan doo wie dee doa schweeten loten, soo lang, bat dee soo väl aufjekjeelt wieren, daut wie dee fein kunnen aunfoten, daut dee aul nich heet wieren. Un de Schal wia fein loosjeloten, kunnen fein aufschalen. Soo, dit sent de Chili aula reed toom Kjees nenn un enfrieren. Un jeweenlich wudd wie hia fuaz Kjees nenn, ea wie dee enfrieren doonen, oba wie haben vondoag nich. Soo, wie woaren nu bloos dit enfrieren un dan woa wie de Kjees nenn, wie dee broden wellen. Un wan wie dee enfrieren doonen, eenjemol woa wie dee bloos en Dinkj nenn, eene Schicht opp eemol, dan doa een Plastik tweschen. Un dan dee soo aula en een Dinkj nenn un dee enfrieren. Oba wie woaren dee vondoag en een Food Sealer nenn. Un jie woaren veleicht wundren, wuarom ekj dee en de Bak reeschen doo enne Städ opp een Parrilla ooda even em Fat broden. Un ekj hab daut aul emol jeprooft. Un waut ekj utfinjen deed wia, wan ekj dee opp een Parrilla doo, dan feelt sikj mie soo, kjemt doa eene dikjre Schal loos, aus wan ekj daut soo doo. Un mie feelt sikj dan uk soo, aus wan dee dan veleicht soo een kjlien bät een Ruakjeschmack hoolen deeden, waut ekj nich soo jlikjen deed. Un wan eena dee em Fat broden deit, dan sent dee soo schmortsich. Soo, fa mie, ekj jlikj daut daut gaunz dollste, dee soo dit em Owen bloos reeschen. Dee bakt bloos noch emol un daut dee bloos bowen aun es opp 500. Un wan eena daut enne Bak deit, dan mott eena bloos oppaussen, daut eena dee soo jenuach lat oppblosen. Leewa een bät soo aus nich soo jenuach. Un soo aus jie seenen kjennen, doa es weinich, like, groots bloos de Schal loosjekomen. Un dan, ekj well junt een bät wiesen. Soo, daut es dise hia un soo. Un een kjlien bät brun loten deit, doa hab wie een soo kjlien bät soo, oba daut schmakjt gaunz schlajcht, daut bodat nich. Un wan jie hia kjikjen, dan es hia aun de Kaunt, un eena mott emma een bät oppaussen, daut dee aun de Kaunt, daut dee doa uk doonen. Soo, daut prooft sikj doa emma een bät, daut dee von eene Sied nich well, oba doa mott eena dan bloos een bät oppaussen, daut dee ea mol dreit. Daut schauft soo fein, daut es dit em Food Sealer. Un dan sent dee Luschen gaunz plaut, dan brukt daut nich soo väl Rum enne Deep Freeze. Un wan jie opp eemol nieschierich sent no soon Food Sealer aus dit, ekj woa seenen, aus ekj kaun een Link finjen, wua jie dän kjeepen kjennen aun Amazon, dan woa wie dän Link enne Description Box nenn fa junt.